warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Assalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ulil kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ziham. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anre-anreku, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra sukkuru marajata lao ri sisi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena mitu enrengnge appanginringenna, accarinnana tu enrengnge appalalona, sehingga pada malam ke-8 bulan suci Ramadan ini, engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala lampereng umur, ajjappa-jappa tubu enrengnge adising-disingeng watakkale. Natopada engka hadir maddeppu-deppungeng ri lalenna iyaro masigi mapaccinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga laing tujuatta, de'gaga laing akkattata sangadinna melo maki tuntui ri simatana Puang Allah Ta'ala. Begitu pula salawat dan salam yang tak lupa kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nabi yang ia menjadi sulo mattappana lino yang engka riutus ri Puang Allah Ta'ala turun ri lebo'na iye tanae. Sarekkoammengngi iyaro idi rupa tauwe naengkaki mattuju laleng. Sarekkoammengngi iyaro idi rupa tauwe naengkaki senantiasa istiqamah di jalur ihdinas siratal mustaqim. Naengkaki napassalama Puang Allah Ta'ala tuo ri lebo'na iye tanae. Lebih-lebih pahala nanti Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Yakko ita-ita jamaah, sudah banyak yang kita eliminasi. Insya Allah pada kesempatan yang penuh mubarakah ini, upuminasai palettukeng ada-ada siparengngerangeng dakwah Islamiyah, makkeda, iyatu idi rupa tauwe, engkaki napancaji Puang Allah Ta'ala ri lino, engkaki napahadiri Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae, nasaba engka akkatta madeceng, engka tujuan malebbi na engkaki ripancaji idi rupa tauwe ri lebo'na iye tanae. Iyaro bicarana gurutta makkedai, seddi rupa tau puranae suu mita tajang ri lebo'na iye tanae. Sangadinna purami sipakalu enrengnge sipakkasse janci riyolo akkarungenna Puang Allah. Jadi, iyatu idi rupa tauwe engka janci ri laleng pettang itiwi messu mita tajang ri lebo'na iye tanae. Iyanae mancaji tujuatta idi rupa tauwe naengka ripancaji ri lino. Nasaba pada melo maki massompa lao ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na iya Puang Allah Ta'ala pura de'na pancaji bangsa jingnge enrengnge rupa tauwe, sangadinna pada melo massompa lao ri ale malebbina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiaga egana ibadah napparentayang Allah Ta'ala. Dari sekian banyak ibadah yang diperintahkan oleh Allah, iyaro sempajangnge mancaji indo'na pakkasuwiyangnge ri Allah Ta'ala. Jadi, salat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah merupakan induk daripada segala ibadah yang diperintahkan oleh Allah. De'na gaga maddiasekiwi tudangenna sempajangnge narekko meloki mabbicara ibadah ri Puang Allah Ta'ala. Narampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri makkedanna, "Innama maudhi'us shalati minad dini ka maudhi'ir ra'si minal jasad." Na iya naseng tudangenna sempajangnge ri agamae, ka maudhi'ir ra'si minal jasad, pada-padani naseng tudangenna ulue ri watakkaleta. Narekko engka tau tuo ri lino, de'gaga seddi jarinna, de'gaga seddi limanna, itu masih ada harapan untuk hidup. Yakko engka tau tuo ri lino, de'gaga seddi alena, itu masih ada harapan untuk hidup. Yakko engka tau tuo ri lino, de'na kita mata, de'na mengkalinga dan sebagainya, itu masih ada harapan untuk hidup. Tapi yakko engka tau de'gaga ulunna, tidak ada harapan. Makkedaro tanrena tudangenna sempajangnge, sehingga iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam nawerekki perumpamaan, nawerekki akkalarapangeng makkeda, narekko meloko missengngi onronna sempajangnge ri agama asalengengnge, pada-padai tudangenna onronna ulue ri watakkaleta ri Pajai agamai, maruttung agamai, masolangi agamai, narekko de'gaga sempajang, tidak tongeng. Engkana gurutta pura rampe makkeda, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wettunna meloki napancaji idi rupa tauwe, naparentayangngi malaikat Jibril alaihissalam jokka melo sebelum rupa sewa. Yang pertama api, yang kedua angin, yang ketiga tanah, sibawa uwai. Inilah empat unsur yang ditemui oleh malaikat Jibril alaihissalam. Jadi, wettunna malaikat Jibril najoppai api, makkedai malaikat Jibril, "Eh, api, melo naseng Puang Allah Ta'ala mappancaji rupa tau, melo mappancaji tau. Awerekka naseng alusu'mu, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala." Makkedai api, Jibril, wabberassa naseng wabberanna alusu'ku, tapi majjanci ri rupa tauwe melo jamai jama-jama, melo jamai tugasku, iyanaritu tettong. Jokkasi malaikat Jibril melo siruntu angingnge, makkeda, "Eh, anging, awerekka naseng alusu'mu nasaba parentana Puang Allah Ta'ala upajoppa melo mappancaji tau Puang Allah Ta'ala." Makkeda angingnge, "Jibril, wabberassa naseng wabberanna alusu'ku, tapi majjanci ri tau melo jamai jama-jamakku, jamai tugasku." Kemudian jokkasi malaikat Jibril melo siruntu tanah, makkeda, "Eh, tanah, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala upajoppa, awerekka naseng alusu'mu nasaba melo Puang Allah Ta'ala mappancaji tau." Makkeda tanah, "Jibril, wabberassa naseng wabberanna alusu'ku, tapi majjanci ri tau melo jamai tugasku, asengnge jama-jama tudang." Kemudian terakhir, malaikat Jibril jokka melo siruntu uwai. Makkeda malaikat Jibril, "Eh, uwai, awerekka naseng alusu'mu nasaba melo Puang Allah Ta'ala mappancaji Jadi, iyana eppae sewa-sewa de nasiruntu malaikat Jibril, api, angingnge, tana, sibawa wae. Iyanatu naengka adanna anre guru kaliwatta makkeda, api tettong, angin runtu, tana tudang, wae sujud. Nasaba ri watakkaleta iya ri rupa tauwe engka iya eppae unsur api, angin, tana sibawa uwae. Nateani monro maddeppungeng iyae sewa-sewa eppa unsure, engkai narekko ri bicaranna sempajangnge. Nasaba sempajangnge engka tettonna, engka ruku'na, engka sujudna, engka tudanna. Jadi makanya gurutta, nigi-nigi tau tuo ri lebo'na iyawe tanae, na de'na melo pajoppai sempajangnge, de'na melo pegau sempajangnge, wedding maccalla api, maccalla angin, maccalla tana sibawa uwae. Nasaba siaga engka musibah terjadi ri lebo'na iyawe tanae. Dari sekian banyak musibah yang terjadi di dunia, de'pa nalangsung pole eppae sewa-sewa. Yako kebakaran, api muncul. Angin, angin baliung dalam itu biasa makkeda angin. Longsor, tanah. Banjir, tsunami, uwae. Jadi api terjadi ri tanae, musibah besar yang terjadi di dunia, de'na naleppong pole eppae sewa-sewa. Tenne api, angin, tenne angin tadi, tenne tanah, uwae. Dan inilah empat unsur yang ada pada diri manusia. Jadi, iya tu idi rupa tauwe pakkalaleng di sempajang. Paraki madeceng sih. Hadirin wal hadirat sekalian jamaah tarawih. Cuma ini kan keadaannya kata puang, apalagi dibandingkan sibawa iya riolo. Iyaro tomatoa-tomatoa riolota mega tareka-tareka sama. Mega tareka-tareka de'na engka sibawa bicaranna agama. Engka tarekana tomatoa riolo makkeda, iyapa naseng iya massempajang uruntu minaseng lise'na, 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 lise'na. Engka tarekata riolo makkeda, iyatu naseng massempajang, nyawaku massempajang, parengngerakku pake, ciceccena, ciceccuku, temu lino lo bisa. Tareka riolo. De'gaga sempajang makkulle. Mappammulaki biccu SD, yagguru lettu di selesai makkuliah, iya riasengnge sempajang, seddi ibadah yang pada wajib Puang Allah Ta'ala, ipammula nasaba takabbere ihram, ipaccappurna nasaba jari selleng, engka syarat, engka rokong ri laleng. Iya riaseng sempajang. Jadi, iya, engka makkeda nyawana memang sempajang ciceccena, ciceccuku, temu lino bisa, tennia sempajang maksudna iyaro hening cipta. Jadi, masih kalau tuh anak ini membaca selesai. Hening cipta ibadah. Selesai. Jadi, ku engka to massempajang ciceccena, ciceccu, massempajang sadari. Tennia sempajang ya, hening cipta sadari. Nasaba iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka gurutta pura rampe makkeda, wekka 34 menre langie Nabitta. Siseng menre nasaba nyawa nennia tubunna. Na iya mani ipatarimangngi sempajangnge Nabitta, menre mani nyawana silolong sibawa tubunna, sibawa tubu kassarana, sibawa tubu alusunna. Iyanatu nasaba ri laleng bahasa Aceh makkeda, "Tsumma usriya bi ruhihi wa jasadihi." Ipalaleng tenni Nabitta menre tarima sempajangnge, bi ruhihi, nasaba nyawana, wa jasadihi, silolong sibawa watakkalena. Jadi, engka tareka makkeda nyawana minaseng massempajang. De'na tiruki iyatu tareka, nasaba iya sempajang engka kedo-kedona, engka baca-bacana. Makkutommi tu tareka makkeda, iya pada melo massempajang untuk lisenna, lisenna, lisenna. Makanya gurutta, ita garita kaluku, engka ga buah kaluku langsung lise iritta. De, iyaro kalukue engka sambunna, engka darona, nainappa lisu. Makkutoni sempajang, engka baca-bacana, engka kedo-kedona, engka parengngeranna. Angga'ni makkeda iyaro baca-bacana, sambunna kalukue. Angga'ni makkeda iyaro kedo-kedona, engka darona, kemudian parengngeranna, itu mancaji lisu sempajang. Jadi, de wedding lisu langsung sappa, pekko wedding jaji engka lisunna, narekko de gaga pappoi. Sininna tomatoa malebbiku, saudara-saudara malebbiku jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, intinna ceramah makkeda, de gaga alasan napancaji Puang Allah Ta'ala, de massempajang. Tidak ada alasan. To sogi, to kasiasi, to matanre pangka'na, rakyat biasa. De gaga alasan ya, nang iya nang iya rupa tauwe, de to massempajang. Nasaba iya sempajangnge, de nengka napaja wajib hukumna. Engka pakkutanang biasa mompo makkeda, pekkuni pale iyako matinro wenniki, kemudian terlambat ki moto, tette 9 mani sebelum aku ki masedding. Maga kira-kira mau sempajang tette 9 mani sebelum aku ki masedding. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nama an salatin aw nasiya." Nigi-nigi tau nasaba matinro iyarega takkalupai sehingga de nassempajang, fa inna kaffarataha an yusalliyaha idza dzakaraha. Majeppunna nassempajang ko naseng de nassempajang, tanrangi nassempajang ko nasedding. Jadi, namuni tette 9 na masedding ede, tetteki wajib massempajang subuh. Tette wajib, de na wajib tette saja sempajang. Iya, itu biasa tu macam moto makkeda enak. Dia ko terlambat ki gare moto, de na wajib ki mabbicara, Pak, ya, ko ki gare mabbicara, de na wajib massempajang. Iya, ri pangajari, na pangajari, ki makkeda nasaba idi. Orang terlambat moto, moto seki maccarita, mabbicara, de terlambat. Jadi intinya makkeda, de gaga alasan napancaji agamata untuk de. Tapi siaga, tapi siaga yoto, itu wajib, wajibna untuk tolong proses. Cuma mabiasa biasa mamalabo-labo. Makkeda, narekko mompo ni gare matanna sanappa ni massempajang, makkeda gare passallina, "Usalli salata ilaili litajannubi lillahi ta'ala." Tette massempajang ele, matajang, matajang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro bicara-bicara mampona. De gaga passalli sempajang makkeda. Sininna tomatoa malebbiku, sessureng malebbiku jamaah tarawih. Jadi, sebagai kesimpulan yang ceramah wenni makkeda, engka itu napancaji Puang Allah Ta'ala, nasaba meloki massompa dalam kasugihan Allah. Kemudian yang kedua, engka lalo pikir madeceng yang massempajatta, nasaba iya sempajangnge seddi ibadah yang paling appammanareng Nabitta, mancaji wasiat terakhirna Nabitta lao ri rupa tauwe, "As-salah, as-salah, as-salah." Perake madeceng sempajatta. Nasaba iya Nabitta umurna tudang anakna riasengnge Fatimah Az-Zahra. Makanya Nabitta, "Eh, Fatimah, assempajang ko, Nak. Appedeceng ko, Nak." Nasaba iya de massempajang, iya ambo-ambo tidak mampu membela pada hari kiamat di hadapan Allah. Iya, iko Nabi, Nabi massempajang. Coba kalian bayangkan. Nabitta napodangngi anak makkunrainna makkeda, "Sempajang lalo, Nak. Nasaba iya de massempajang, de ulle mewaktu matti ri saliwenna Puang Allah Ta'ala." Ini menunjukkan bahwa iya sempajang itu adalah merupakan perkara yang sangat penting. Jadi, itu tomatoa nawajibkan, wajib. Piara madeceng anakta. Pagguru madeceng anakta. Iya ko de tulle pagguru, passikola agama anakta, pappesantreng anakta. Nasaba maja madecenna seddi anak-anak, tergantung itu pole pendidikan yang diberikan oleh orang tua kepadanya. Jadi, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Mungkin cukup demikianlah tausiah yang sempat kami sampaikan pada malam hari ini. Tennapodo engka napabarakka Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng. Tennapodo engkaki jagai madeceng sempajatta. Mudah-mudahan Ramadan pada tahun ini mampu memberikan perubahan-perubahan positif dalam kehidupan. Nabitta. Tanah bodo kuawi, napakkassu teppe'ta lao ri alena, naweddikki mancaji ata mope, ilolongengngi barakka'na ramalang, ilolongengngi pammasena ramalang, atau salama lino, dan lebih rahmati ri akhirat, insyaallah taala. Demikian yang sempat kami sampaikan. Akhirul kalam, Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Assalamualaikum warahmatullahi.